Awle, a hmasa takin thlirtu mipuihai chibai kan hang buk cheu a. Tu laia ding chun Bill Sanglien hla sak, ei unau Kukihai hla a sakna, Tapkung Zai hla, Mitam Lanu, Mitam Lanu Bill Sanglienin vawiin a sakna hi reaction ang rengin a hla thu hi hang bi chieng ka nuom a. Hi hla hi ka ngai hlak a, ṭawng hi ka hriet zo naw lei hin poi ka ti a. Chuleiin chun, chuong ang bawk chun ngaithlatu ṭhen tam tak hai khawm kha in um ka ring a. Chuong chun a hla hi kan hung hril vel ding a nih a, a thu fe dan hai, a thu um dan hai. Chun a hla hi a umzie tak hi pasal pain a phuk khum nu, nuhmei hi biek theina po po a a zuk biekna ang hla kha a nih a. Chun hi music remtu hi, track siemtu hi Rodik Keivom ti a nih a. Rodik Keivom hi an lar em em el a, a thiem ka ti bawk a. Chun studio hi Barne Recording Studio ti a nih a. Hi hi Bill Sanglienin amani music le studio hi a thlang bik ni dingin ka ring a, a thlang fuk ka ti khawp el a. Rodik Keivom a hla, a music siemhai hi a ngai an hawi thei bik a, hla khawm a sukmuk bik hlak a nih. Chuong ang chun a hmasa takin video nei vet sa a, hang ti ngei te, ṭawng dang, ei hla ngaina ding ṭawngin video nei vet pek hi kipa thu ka inseiin, subscribe zawng nei bawl pek dingin na bawn a, na bawn u a, na bawn uin salam hmasa penin ka hin bawl e. Aw, le bai, nang hril ding i nei met a le hin zuk hril la, chu chun i mani viewer hai maw. Le an mi lo thaw pek ding hai, poimaw tul hai ni sien la, hang hril ro le. Awle. BJ Zaute channel ana ngaithla haw le ana viewer, ana ve zie haw, na bawn uin ka zana chibai kan bawlin. Zawng le ana ngai a, ana ve zo sien, lungsiet ta a, share, like ti haw, subscribe ti haw, na vetna na vet ta le lungsiet ta a ei na bawl pek diu a zawng kan nge a hi. Zawng le a lawipan hin sei dana hi, Lapau hi a umin, ka het chien nuom e ti thu a hin seiin. Hi chi hi kei zawng ka thiem de puon, zawng le thei kham kham a, aman a het nuom zala hi kan translate ding ham. I mai in te, vet dan, ngai dan na thiem mai u te, viewers haw. Ni 8 sungin, ni 8 sungin, 154,228-in an view phak a na. Hi hla hi a hit naw tin la khawm a hit hle a nih. Ngen phawt ei ti le. Pakhat hril nuom ka nei. Hi lai video an shooting-na hi mi ṭhen tam tak chun tangka sumhai tam tak tak sengin maw, hmun dang dang an fe kul a, video hi an siem hlak a ni chu. Video hi an siem hlak a, ana chu anni hi channel neitupa a mei ti ding, RB Media, Robert Lalboi an ti a. Hi Tapkung Zai hla Season 2 a nih a. Hi hi album neitu hi a tluk hi a ṭha ve ka ti a. Sum le pai va seng rak ngai lovin, hmun khata maw, an um a, khang khan hmun khata hi video hi an zo el a na. Chun an hla hi, an channel hi ka subscribe ve a. Subscribe naw hai khawm khan lo va subscribe dingin ka ngen cheu a. Ka lo en ve a, video an hung post taphawt hi ka lo hmu zie nih maw, notification hai ka on a, ka lo en zie hlak a. Hi hi an video hi hmun danga hin an shooting-na hi ka hmu naw nih. Hi laia hmun ngaia bawk hin an hang shooting a. Cheng le so khawm a tlawm a, mawi khawm a mawi em em a ni chu. Ei mei ti ding hi, ei an ei te. Hi hi maw. Tlangram, Tlangram tieng ei ti, Tlangpa in maw. Tlangpa ina. Tlangpa ina hin shooting hi an zo a ni chu. A mawi em em, thingpui sen le hi mei le inhawi an ti hle a nih. En a dawl. Ngai ei tiu le, hang en phawt ei ti maw. Sit lei chung mawl le tlang tina, a ban banin tawlin. Hi lai kha sit lei chunga. Sit lei chunga ei ti chun khawvela maw. Khawvela. Hi khawvela hin. A hla kha a full em a ni chan kha. Sit lei chung mawl le tlang tina, a ban banin tawlin. Sit lei chunga hi khawvela hin maw. Hi khawvela hin val tam tak a um zie chu a phuoktu hi pasal ni ngei ding a nih a. Maw, pasal ni ngei ding a nih a. Hi pa hin a phuok khum nu hi, hi khawvela hin val ruol tam tak a hi pakhat, pakhat, pakhatin hieng khan va dit la, va ngaizawng pui la, va zamsan pei la, a tina ang a ni ding. Tina ang a ni aw. Aw. Chung mawl le tlang tina, a ban banin tawlin. Mawl le tlang tina um hai maw um. Aw, tieng tieng rama um hai mani maw. Ti um zie chu. A thupui tak kha mit tam la nu ni kha te. Mit tam la nu chu ti um zie chu a hmu zat a dit tina ang chu. A hmu po a dit, a hmu po. A hmu zat. A hmu po a dit tina. Tawl pei la, ieng khat. Ieng khat thleng pei la. Thleng pei ro, khal pei ro. Fe pei ro tina ang deu maw. Tina ang deu chu. Ṭawng e sel. Aw. MABA ti zong le chun poison la nu na hi. MABA ti zong le chun poison la nu na hi. Aw, thiemna varna ieng maw, lo inchuk sang la, BA MA khom lo ni inla. Na chu mi ta dinga, tlangval hai ta dinga tur i lo ni. Thina tur. Thina tur. Poison i lo ni tina. Aw, thina tur i lo ni. Fimkhur a ngai a nih tlangval hai kha. Aw, hieng ang nunghak hi tawng rawi in ti. Poison la nu melin thei leng, tangpan tawng dawn lo ding. La nu um ta chun tangpa tina, tangpa ti theina maw. Ti um zie chu, tangpa tina tlangval pa maw, changtu pa tina chu. I hmel a inthok khan lo hre thei lang maw. Lo tawng dawn lo ding. Lo ngaizawng lo ding tina. In ti a lei ti. Chu maw. Mit tam la nu na thingram nawi, zo thing bangin mang aw. Mit tam la nu na thingram nawi. Na thingdam nawi. Na thingdam nawi. Zo thing bangin mang aw. Ti um zie chu, a mangel maw. In lo mani, an naw le thil dang, a thu lel, a mangel, ti ding maw, ram mang, ei ti hlak te. Iengtin am ti kha zuk ngen ṭhai te. Thingdam nawi, zo thing bangin mang aw. Zo thing bang maw. Entirna dingin lai tak chu zuk hril ka ti kei kha maw. Zo thing ti ram hmangpui, zo ram maw. Rama rampui, ram hmangpui ei ti maw. Ram hmangpui ei ti tak. Mi bel ngam lo, mi fe ngam lo, mi vat ngam lo. Pasalṭha, entirna dingin ei pipu hai ti tin naw, tlangram deu a khom tu hin entirna dingin, lo ding reng rengin rampui a nang vat. Nang chu i pa tawp e, i sek tawp a ni, i huoisen bak, i tumru bak. Ti nang khang khawp a ram hmangpui pasalṭha in. Mi va don phak lo ding khan maw, va um tawp rawh. Ti nang han ti re them. Mi tawk ngam lo. Mi tawk ngam lo ding ang khan maw. Hla taka khan i khat in khang khan rampui angin va hmang el rawh, rampui angin va um el rawh tina ang an chu maw. A ṭha ṭal ṭal khawp el a bik dan e. Hang en zawm ei tiu. Ale. Hnam a tienga chun thusitna meipui bangin zingin. I hma tienga sietna hai po po maw. Meipui angin chawk raw se. Chawk raw se. Meipui angin chawk raw se. A umzie chu buoi zing zing rawh tina an chu. Malsawmna ṭawng ni ta lo an chu. Aw, vangsietna po po tu la i fena, i hma tienga thimpui angin zing raw se. Ei ti hlak a ni maw. Khang ang khan meipui angin chawk raw se. Chawk raw se. Ṭium a mei ti ding, mei hi reng reng hi chu thil ṭium, thil rap um maw. Ang deu a ni lei hin, meipui angin chawk raw se. I hma khu i fena dinga malsawmna dawng naw rawh. Dawng naw rawh, aw. A ni chu. Chung thim u bang kilap sang aw, thangvan zawla mang aw. Chung thim u bang kilap sang aw. Chung thim u. Mu, ei hriet chieng ding a na maw. Eagle. Eagle. Angin. Mupui. Aw, mupui angin. Vuong sang la, vuongin sang la. Mupui, ei ti am khan, muvanlai khawm ei ti thei aw. Muvanlai, muvanlai. Muvanlai angin. Vuongin sang la. Khi va chung sanga mi hmu phak nawna dinga. Aw, zo thing bangin mang aw, ti naw an ti te. Kha ram hmangpui ei ti, ram ngawpui. Ram ngawpui. Aw, ang khan. Va um tawp rawh. Aw, va um tawp rawh, mi tawk thei lo, mi tawk ngam lo, mi dai ngam lo angin maw. Tina ang a ni chu. Ṭha tak ei hriet dan anga kem kong explain a na hriet. A kha nang khawm khan. Ei mi hung sak pei ding. Thangvan zawla mang aw. Hoi zan la nu melin thei leng, tangpan tawng dawn lo ding. Mit dam la nu na thing dam nawi, zo thing bangin mang aw. Lenhlang kum ki hei nang gelna, phat hoi lai chi zovin. I hriet thei, i hriet pa. Aw. Hun tam tak i ta dingin ka lo hmang ral ta a. Maw. Tina in. Hun tam tak i ta dingin ka lo hmang ral ta a. Lenhlang kum ki hei nang gelna, phat hoi lai chi zovin. Ta dingin hun tam tak ka lo khaw ral, ka lo hmang ral ta a. Ka lo fe ta. A lo liem ta, ka lo hmang ral ta a maw. Lungsiet tum ngaina min hling baw. Lungsiet. Lungsiet tum ngai. Lungsiet tum ngai, na min hling bawi. I hmangai, ka hmangai tiin. Thil umzie chu a. Ting ting ko ta pung e. Tum ngaina min hling bawi, ting ting ko ta pung e. Ka hmangai tak i hming hling bawi. Tiin ko ta naw ning a. Ko ta naw ka ti che. Ko ta naw ka ti che. Ka hriet thiem. Tiin chu. Ka hmangai tak hling bawi tiin ka lo ko hlak che, ti nang maw. Tina, a lo ko hlak che, a lo ko hlak an chu. Maw, tu tan thawk chu ka lo ko hlak che, tu tan thawk chu ka lunginsiet tak, ka hmangai tak hling bawi tiin ko ta naw ka ti che, ti nang an chu maw. Tina an chu, aw. Oi zan la nu melin thei leng, tang pan tawng nawn lo ding. Mit dam la nu na thing dam naw, zo thing bangin mang aw. Mit dam la nu na thing dam naw, zo thing bangin mang aw. Le. A thiem khawp el a, umhai po po khawm hi maw ka en a, kei ka ngaisang mi po. An reng hin ka ngaisang mi vawng an nih. Video chu khang khan reaction ang deuin maw, hrilnain ei hung nei a, hrilfienain. A rengin a kip a kawiin, dik deu nei lo hril thei naw thei. Vawizan chu, ti tu va tum chu. A hla hi ei rengin en tlang ei tiu a, zuk ti tlang ei tiu chun ka ruolpa khawm a hung inzin hlak a, hi ama khawm Haflong a um a nia. A hung inzin a, chu chu lei chun hi hi video hi zuk en ei ti, zuk hril reng reng ei ti, ei pahnin zuk hohlim ei ti ka ti a, ka fiel a, ka zuk ko a, ka hohlim a nia. Hi chen a tawp chenin mi lo enpui leiin ka lawm a, lo dam inla, dam takin video ṭha hai le video dang dang le chanchin thar, react a ṭul na a um a ni chun Manipur tieng chanchin khawm ni raw se, react a ṭul angin react nawk ei tiu a, video le inhmu nawk seng dingin in rengin lo dam ro. Bai, in ṭawng khan maw, lawmthu hrilna le hun tawpna zuk nei pek ro le. Awle. Viewers haw na bawn chau chunga kipathu a velin ken zawng kan phungin, ti bangin a hung tlung ding phatna, lai hin ipi hi zawng le, i chi video hung kisiem kit ding le, a hung kibawl kit ding haw zosie, ei na let pie zie va, share, subscribe haw zawng ei na bawl pie zie va zawng, a vel vela nanghaw panpina nge a, ka hung a inthum kit a hi che. A bawnin. Bawn chauin. Bye bye. Bye bye. Bye bye.